السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Itteddu-yaɣ-d ay aytma yiwen n ccher i lxir d rrbeḥ, ncallah, ad t-iǧɛel Rebbi شهر مبارك، شهر رمضان، الشهر الذي أنزل فيه القرآن. Yenna-d Rebbi deg wawal-is: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. من بين الحكم ay aytma i d-ifreḍ Rebbi fell-aneɣ شهر رمضان، هو أنه الغاية كل الغاية أن الإنسان ad irbeḥ lxuf n Rebbi, تقوى الله عز وجل. Win i yesɛan ttaqwa, lxuf n Rebbi deg wul-is, d win ara d-iddun deg ddunit, ad ifleḥ, ad irbeḥ deg ddunit-is, deg laxert-is. D win ara ad ibedden f iṭarren-is, ur ittɣlay la da, la dihin. Yenna-d Nnabi عليه الصلاة والسلام: واتق الله حيثما كنت. Anda i telliḍ. Ttaqwa-yi d lxuf n Rebbi ay aytma, mačči deg lǧameɛ n tẓallit kan i yella. Mačči d ayen deg lǧameɛ n tẓallit i yella. Yenna-yaɣ-d Nnabi عليه الصلاة والسلام, lxuf n Rebbi, ad t-nawi did-neɣ, anda ara nruḥ ad t-nawi did-neɣ. Anda ara nruḥ ad t-nawi did-neɣ. تقوى الله عز وجل. Ass-agi ay aytma, bɣiɣ ad d-fkeɣ yiwen n lmisaj, yiwet n rrisala, رسالة خاصة i tteǧǧar-nneɣ. Ameslay-iw ass-agi d ameslay ad ilin iɛna les commerçants, tteǧǧar-nneɣ بدرجة خاصة. Cak mi ara ɣ-d-ilḥeq Remḍan ay aytma, nettaf-d lɛewj. Nettaf-d lɛewj. Ccher Remḍan ay aytma, ccher ṛṛeḥma. Nɛellem merra zzi-s. Ccher n lbaraka. Ṛṛeḥma d lbaraka. Ṛṛeḥma ay aytma, mačči i wid kan ad tt-naf deg lǧameɛ. Labudda ṛṛeḥma-yi ilaq ad tt-nessufeɣ did-neɣ anda ara nruḥ. Iqlaɣ ay aytma Remḍan-ayi, للأسف الشديد. Ayen illan zi-s d lɛibadat, illan ittḥibbi-ten Sidi Rebbi, d ṣṣawm, d taẓallit, قراءة القرآن، صلاة التراويح, ayen illan d lɛibadat-ayi deg ccher Remḍan, qqlent ay aytma d ṭuqus, مجرد طقوس. Yeɛni ad d-ilḥeq Remḍan, nessen anagar aẓum, قراءة القرآن، صلاة التراويح، نعم، ولا بد منه. Walakin i d-iwala ad iqqel akka annect-a مجرد طقوس, yeɛni ur ittekcam ara akka annect-a ɣer ṛṛuḥ-nneɣ. Ma yella ur ikcim ara akka annect-a ɣer ṛṛuḥ-nneɣ, ur d-ittili ara later-is deg lmujtamaɛ. Bimeɛna, acu bɣiɣ ad d-iniɣ ay aytma? Annu ma yella ilḥeq-d ccher Remḍan, ccher n ṛṛeḥma, umbeɛd ad naf ṛṛeḥma ur telli. Ṛṛeḥma ur telli. Mi ara d-nini ccher n lbaraka, lbaraka ur telli. Mi ara d-nini ccher lmuɛanat, lmuɛawanat, lmuasat, lmuazara, إعانة المحتاجين، فعل الخيرات. Ma ara d-naf, d ṣṣeḥ, yettili-d akka annect-a, lḥemdulillah, llan kra waytmaten-nneɣ. Walakin deg lɣaleb, mi ara d-nas ɣer tteǧǧar-ayi, والله إلا من رحم الله. إلا من رحم الله. Ad tkecmeḍ ar ssuq, uqbel n Remḍan, snat ssmanat, uqbel ad d-ilḥeq Remḍan ssmana, ad tafeḍ mačči d les prix-nni merra. Mačči d les prix-nni merra. Kullec tesɛa jis tmes. Iwacu cak Remḍan akka? Iwacu cak Remḍan akka? D ccher n ṛṛeḥma. كان من المفروض من المفروض mi ara d-ilḥeq ccehr ṛṛeḥma, نتنافس إلى الخيرات. نتنافس فيه إلى الخيرات. على promotion، على تخفيض، تخفيضات بمناسبة شهر رمضان. Ar ur netteḥwaǧ ara ad ɣ-tɛelleḍ promotion, تخفيضات 1er janvier. Mačči 1er janvier ad ɣ-tɛelleḍ تخفيضات بمناسبة أعياد الكفار. Ad nebɣa deg cchur n ṛṛeḥma, cchur n lbaraka, ɛel تخفيضات i waytma-k iẓawaliyen. Ad naci, awi lḥeqq-ik, wellah ar ttawin kter n lḥeqq-nsen. بأضعاف وأضعاف مضاعفة. Ad tkecmeḍ ad s-tiniḍ a yemma, i wacu yeɛni tura akka qqaren mačči d nekk. Mačči d nekk. Rnan. Rnan. Menhu i yernan? Rnan. Ttaǧer ameẓyan yessexṣar-itt deg ugrusist, agrusist yessexṣar-itt deg ufellaḥ. Wa ad yernu ad yettgalla, wa ad yeskiddib. Wa k-yeqqar, wallahi, ar tettwaxlaṣ 10000 deg le gros. Wa d-ikker bu le gros-nni, ad t-ibeyyeɛ. Acu teskiddibeḍ? Senzeɣ-ak-tt-id 4000 s le gros. Senzeɣ-ak-tt-id 4000 s le gros. U ma yella d agrusist-nni i yellan d amakar, wa k-iqqar, wellah, ar uɣiɣ-tt-id i ufellaḥ ar 7000, ar 8000, ad d-ikker ufellaḥ-nni ad t-iskiddeb. Ad s-yini, fkiɣ-ak-tt-id 2000 frank, 3000, 3000 frank i teswiḍ seg tebḥirt. U nekki rebḥeɣ, wwiɣ did-k 500, cci tewwiḍ ɛla lɣaci 5000. Twalam ayetma? Twalam ayetma tukerḍa? Am temɛayt-nni, teḍra-yaɣ am temɛayt-nni, akka i d-nettwarebba. Teḍra-yaɣ am temɛayt-nni, uqcic yebɣa ad yaker baba-s, baba-s d amecḥaḥ. Ilḥeq-d i imawlan-is, yenna-yas: "A yemma, atan nnan-aɣ-d deg lǧameɛ, nnan-aɣ-d deg lǧameɛ ad tawim-d 5000, 5000, 5000." Tekker-d yemma-s, tenna-yas i baba-s, tenna-yas i urgaz-is, tenna-yas: "Ay argaz, atan mmi-k-aya, nnan-as deg lǧameɛ awi-d 10000. Wayi awi-d 5000, ur s-d-nnan ara, tayi awi-d 10000, ad tger-as-id 5000." D taḥkayt-nni ay ayetma, am winna i ukren. Ukren-as taḥanut. Ukren-as, ad d-nini, lqidar n 20 melyun d idrimen. Ikker-d umakar-nni, iɛedda ad iḥseb, ikker-d winna, yenna-yas: "Ay aɛeggun, iwacu ara tḥesbeḍ? Tɛettbeḍ iman-ik ad tḥesbeḍ. Tura d-diklarin, ad d-inin acḥal i nuker." Asmi d-diklarin acḥal, diklarin-asen-d bu tḥanut-nni 100 melyun. Nni-as: "Waya iɛella far kter-nneɣ ziɣen. Bac ad s-d-remboursi." Ttiǧara ay ayetma, uqbel ad tili ttiǧara d laxlaq. Uqbel ad tili ttiǧara d laxlaq, d tterbiya, d ttawɛiya, d liman, d lmeɛna. Twalam ayetma ttǧar-nni n zik? Amek i yekcem lislam, ruḥem ad tḥufem, ad teqram, amek i yekcem lislam ar Ccerq Asya, L'Indonésie, Malaisie, wellah ma s lɛulama i yekcem ayetma. Wellah ma s lɛulama i yekcem. Wallahi ma s lḥurub, mačči s lǧuyuc, s wacu i yekcem? Ikcem s ttǧar i yettawin did-sen laxlaq, i yettawin did-sen tterbiya, mi ara d-ɛeddin ad safren, ad ttajren, ttilin umana. النبي عليه الصلاة والسلام ayetma, كما روى الإمام البخاري في صحيحه عن أبي هريرة رضي الله عنه. I wid ad nehder ayetma f irgazen-agi, bac ad d-nebni ayetma ttiǧara zik amek i tella. Tura من هب ودب ad ikcem ar lkumers. من هب ودب ad ikcem ar lkumers. Mbeɛd lekdeb, lexdeɛ, lɣecc, tiḥila, إلا من رحم الله. Iqad Abu Hurayra رضي الله عنه والحديث في صحيح البخاري أن النبي صلى الله عليه وسلم قال أن رجلا باع أو اشترى من رجل عقارا. رجلا اشترى من رجل عقارا. Yuɣa gma-s, yuɣa amersu n wakal. Asmi i yewɣa akal-nni, amersu-nni wakal, فوجد في ذاك العقار جرة من ذهب. Yufa lkis, tacekkart n ddheb deg akal-nni. فقال للرجل: إني اشتريت منك عقارا ولم أبتع منك ذهب. Yenna-yas: "Wagi d lḥeqq-ik, nekki uɣiɣ ɣur-k akal, ur uɣiɣ ara ɣur-k ddheb, wagi d lmelk-ik, awi-t." Yekker-d bab n lmelk-nni. فقال له: إني بعت لك الأرض وبما فيها. Yenna-yas: "A winna, d lmelk-ik, d cci-inek." Yenna-yas: "Ssenzeɣ-ak-t-id d ayen i yellan zzi-s." Wagi iqqar-as: "Wellah ar t-id-tawiḍ d lmelk-ik, ur ttawiɣ ara lḥaǧa mačči d lmelk-iw." Winna iqqar-as: "Wellah ar t-id-tawiḍ mačči d cci-inu, nekk ssenzeɣ-ak d ayen i yellan zzi-s, ur ɛlimeɣ ara d acu yellan zzi-s." Twalam ay aytma lamana? Mxaṣamen yiwen wergaz, أحد العقال. Mxaṣamen. Lḥadit atan deg Ṣaḥiḥ Lbuxari, d Nnabi عليه الصلاة والسلام i ɣ-d-iḥkan imeslayen-agi. فاختصم إلى رجل عاقل فقال لهما: ألكما ولد؟ Tesɛim dderya? Inna-yas: "Naɛam." فقال هذا: لي ولد. Inna-yas: "Nekk sɛiɣ aqcic." Wayeḍ-nni inna-yas: "Nekk sɛiɣ taqcict." Inna-yas: "Mala ad ken-d-afeɣ lḥal." Inna-yas: "Mi zwaǧen uyar-asen, ayen yellan d ddheb-nni, tesleqmiḍ-ten fell-asen, tameɣra d leḥwayeǧ." Twalam ay aytma? Argaz am wayi i yuɣan akal yettagad Rebbi. D urgaz am wayi i yettaggaden Rebbi, i yugma ad yawi cci-ines, qqlen d iṭeggaren. بين ليلة وضحاها, qqlen d iṭeggaren. Akka i d ttijara ay aytma. Uqbel ad tili ttijara, ttijara d laxlaq, d tterbiya, d lxuf Rebbi, d lamana. Akka i llan imezwura. Illan, bac ad tɛelmem ay aytma, ay aytma, ttijara. Ttijara, mačči kan ruḥ ɣer ssuq, ssenz, lbiɛ u ccra. Aql-ik cci yellan d lwaǧiha, d lwaǧiha deg ddin. Tettmettileḍ lislam. Nnabi عليه الصلاة والسلام yawman iɛedda ɣer ssuq, فنادى: يا معشر التجار. فرفعوا أبصارهم وأعناقهم واستجابوا لرسول الله. Nnan-as: "نعم يا رسول الله." D acu i yellan? Inna-yasen: "إن التجار يبعثون يوم القيامة فجار إلا من اتقى الله وبر وصدق." Wallahi, mi d ayen ibɛet-ikum-d Rebbi d lfeǧǧar, mi tečča-kum tmes. A mačči d llaɛeb. Anagar win i yettaggaden Rebbi, yettemɛamal d lɛibad s ṣṣidq, s lamana, ur yesteɣlay ara lmawasib, ur yettɛassa ara lfuṛas am tigi n ccehr Remḍan, i wakken يستنزف جيوب إخوانه المسلمين, ur yettɛassa ara lɛib ameqqran, i wakken ad ixdem les affaires g aytma-s imselmen. Xilla waytma-s ur ttɛeyyiden ara ɛla ǧal-is. Ur steɣlayet ara aytmaten-nwen. Llan aytmaten-nwen uqbel ccehr Remḍan, ttafen msaken d acu ara d-aɣen i dderya-nsen. Ilḥeq-d ccehr Remḍan, qqlen ayen i yellan. Llan ttaɣen-ten, qqlen ur s-zmiren ara. Umbeɛd ad tafeḍ yiwet n lɛiṣaba mutaḥekkima, qqlen ṭṭfen sselɛa-yi yellan ɣur-sen kan i tetteddu. Wa k-iqqar akka annect-a d cci-nneɣ, wa nexdem ayen nebɣa. Maɛlic. Maɛlic, tesɛeddaḍ ṛṛay-ik fell-aneɣ, maɛlic. Walakin illa Ṛebbi. Wallah, mi tbeddeḍ-d gar ifassen-is. Maɛlic, cci ad tesɛeddiḍ ṛṛay-ik fell-aneɣ, ad txedmeḍ d acu tebɣiḍ deg Remḍan. Li'annu ur teɛni ara lkamaliyat, teɛna ḍḍaruriyat. Mačči d lḥaǧa i yellan d lkamaliyat, ad d-nini balak, teṭṭucit lɛibad, lḥaǧa i yellan d ḍḍaruriyat, bessif fell-as meskin ad d-yaɣ. Ur s-teqqareḍ ad xedmeɣ akken bɣiɣ, maɛlic. Walakin illa Ṛebbi. Wellah ara tbeddeḍ gar ifassen n Ṛebbi. Illa yiwen urgaz, qqaren-as Ibn Baṭuṭa. Ikteb yiwet n tektabt, isemma-yas تحفة الأنظار في غرائب الأمصار وعجائب الأسفار. Taktabt-agi meɛrufit bi Riḥlat Ibn Baṭuṭa. Taktabt-agi من أشهر الكتب في رحلات التاريخ. Reḥḥala maɣribi. Acḥal i yeṭṭef deg ssafar-ines? 27 sna. Idda, iwala, iẓra timura. Immut 779 i lhijri. Iḥekku-d Ibn Baṭuṭa-yi amek imselmen i ssawḍen skecmen lislam ar tmura. Idda lislam ikcem ssebba n les commerçants d imselmen, ttagaden Rebbi, ssnen-ten s laxlaq-nsen, s lamana-nsen. Yiwen wergaz iruḥ d amsafer, li tiǧara. Iǧǧa axeddam-is, issenz-as i yiwen d uday yahudi, yiwet n sselɛa bi 3000 dinar. Ad d-nini nekkni tura akka à peu près, ad d-nefk kan akka bac kan nefhem kan. S 300000. U netta mačči d win i d lpri-ines. Lpri-ines 100000. Matalan, ad d-nefk kan akka lpri-nneɣ akka. Asmi i d-iqqel wayi, sselɛa-nni ziɣen tesɛa lɛib. Tesɛa lɛib. U mačči s lpri-nni i d-iwi ad tenz. Asmi i d-ilḥeq uxeddam-nni, yenna-yas: "D acu i tessenzeḍ?" Yenna-yas: "Ssenzeɣ sselɛa." Yenna-yas: "S wacḥal?" Yenna-yas: "S lpri akka, ur yeɛlim ara tesɛa lɛib." Yenna-yas: "Anda llant?" Yenna-yas: "Iruḥ d amsafer." Itbeɛ-it a yemma. Wallahi, ay aytma, ar itbeɛ-it. في قافلة لمدة 3 أيام ar itbeɛ-it. Asmi ilḥeq ɣur-s, iḥmed Rebbi, ickeṛ. Yenna-yas: "Lukan ur yi-yenɣi ara leɛca-yi. Lukan leɛca-yi ur yi-yenɣi ara." D acu i yellan? Yenna-yas: "Sselɛa-nni i tewwiḍ akken mačči d win i d lpri-ines. Yerna tesɛa lɛib. Anaya idrimen-ik, err-iyi-d sselɛa-inu." D acu s-yenna uday-nni? Yenna-yas: "Wellah ar idrimen-nni, même idrimen-nni i k-d-fkiɣ akken," yenna-yas, "d idrimen muzayyafa, muzawwara, mačči même pas idrimen n ṣṣeḥ. Yerna tuẓleḍ-d, ur yeɛlim ara, tuẓleḍ-d, tḥufeḍ-iyi-d ṭṭbeɛt-i bac ad yi-d-tenniḍ annu sselɛa-nni mačči d win i d lpri-ines." Ikcem ar lislam. Yessekcem-it-id ar lislam. Limam Abu Ḥanifa Nuɛman, رحمه الله, d acu i yella ixeddem? Yesɛa taḥanut n leqmac. Taḥanut n leqmac. Yesɛa yiwen n leqmac, yesɛa défaut, yeǧǧa-t deg rrif. Iɣab yiwen n wass, yusa-d akka yiwen ad t-issenz, yella d axeddam-is dinna. Issenz-as leqmac-nni i yellan yesɛa lɛib, ur yeɛlim ara. Ur yeɛlim ara. Asmi i d-ilḥeq, iɣɣ iman-is. Yeɛni, mačči d lḥaǧa a yemma ad teččeḍ yiwen lḥeqq mačči d lḥeqq-ik. Itbeɛ leflan-nni, iḥuf, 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 ad d-yaf, ur t-id-yufi ara. D acu yexdem? Iṣeddeq idrimen-nni akken i d-iwɣa, yessenz akken leqmac, iṣeddeq-iten. Iṣeddeq-iten. Iɛlem annu mačči d lpri-ines, yerna issenz lḥaǧa i yellan ur telha ara. Ataya ttaǧir ṣṣadiq lamin. Ini-as-d a yemma, ataya sselɛa-yi premier choix. Lpri-ines akka, tayi ur telha ara, tayi telha. Walakin ayetma, ttǧar إلا من رحم الله. Nesɛa جمع تبرعات لفائدة الجمعية الدينية لمسجد مرج إغيل بلدية أيت إسماعيل، والله لا يضيع أجر المحسنين. وقت الأذان. Nnabi صلى الله عليه وسلم, ayetma, am lɛibad am yaki i d-iqqar: التاجر الصدوق الأمين مع النبيين والصديقين والشهداء. الصادق، التاجر، الصدوق، الأمين. Wellah, ad t-id-iḥcer Rebbi waḥid lanbiya, waḥid ṣṣiddiqin, waḥid ccuhada. Fa ayetma, tayi d rrisala i wayetmaten-nneɣ ttǧar. Agdet Rebbi, agdet Rebbi deg ayetmaten-nwen deg cehṛ-ayi. Deg asmi i d-ffɣent les chambres froides, ayetma, ur nerbiḥ. Wallahi ayetma, ḥaqiqatan. Ad s-nkemmel beɛd ladan, ncallah. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. La cakk annahu tettɛassam merra iwacu ur nerbiḥ ara f les chambres froides. Anɛam ay aytma. Wallah, asmi d-ffɣent, wallah ma nerbeḥ seg-sent. Iwacu? Cak win ara d-yesɛun sselɛa, ad tt-isṭuki. Ad tt-isṭuki. Ad tt-iffer. Ad tt-ijmeɛ, ad tt-isexzen. Sselɛa-ines mazal-itt pour le moment tella deg lmarci teqwa. S le prix i yellan, lɛibad merra ttaɣen-tt. Ur tetteffeɣ ara fell-as. Sṭuki-tt. Asmi ara tfak sselɛa, neɣ xaṭi, itteddu-d ccehr Remḍan, isnuzuy ttmer. Xemmen tura s ttmer. Asmi ara d-ilḥeq ccehr Remḍan, sṭuki, d-ilḥeq ccehr Remḍan, ad t-id-nsuffeɣ. Wa t-id-ssufɣen, wa t-id-ssufɣen s le prix ɣlay. Ussan-agi kan, yiwen d akumirsu deg Lwad Ssuf, ibehdel-iten ttmer. Ini-as, wellah ar snuzuyeɣ 10000. Ar iggul Rebbi, ar iwrad, ini-as, wellah ar 10000. Ar i sen-snuzuyeɣ, ar ttasen-iyi-d ɛla mustawa lwaṭan, ar 10000 i sen-snuzuyeɣ. Tleḥqeḍ ar ssuq, ayi lḥaǧa i yellan tesṭukit, ad s-ini ɛas kan, wi s-qqaren iḥtikar. والنبي عليه الصلاة والسلام ينهى في الاحتكار. Yeqqar-d Nnabi عليه الصلاة والسلام: المحتكر خاطئ. المحتكر خاطئ. Aql-ik tettawiḍ ddnub, tettawiḍ idrimen n leḥram. Tesseččayeḍ i tarwa-k idrimen n leḥram. Tayi aytma d rrisala-nneɣ i waytmaten-nneɣ ttejjar. Nnaṣiḥa i ten ara d-fkeɣ i waytmaten-nneɣ. Ccehr Remḍan ay aytma, ccehr Remḍan mačči ccehr n učči. Mačči ccehr n učči, lmakla. Mazal ur nefhim ara acu meɛna ccehr Remḍan. Li'annu llan kra lɛibad sɛan kra leɛwayed diri-tent. Ttwarebban-d akken, ma teẓẓant akkenni, innum-d akken, ikker-d akken, ma yella truḥ-as lɛada-nni, dayen iruḥ-as Remḍan. Ur ittwali ara Remḍan. Ittwali-t d Remḍan n yiṭen. Kini wellah ma yettriḥ d Remḍan. Yettriḥ d Remḍan? Wellah ma yettriḥ d Remḍan. Truḥ lbenna n Remḍan. Wa Remḍan d lmakla a yemma. Wa Remḍan d lmakla. Bac kan t-id-tecceḍ, ad t-id-tesraḥeḍ. Wa Remḍan d lbenna. Remḍan xaṭi, Remḍan d lɛibada. Remḍan ayen i d-ittafk Rebbi zzi-s, d lajer, d thawab, ما لا يعلمه إلا الله. Remḍan mačči d lemwakel. Mi ara tɛeddiḍ a yemma ar ssuq, llan kra mi ara d-ikcem ar ssuq, iqeṭṭu s wallen-is. Iqeṭṭu s wallen-is. Umbeɛd, mi ara d-ilḥeq ad d-imsuf n ṭṭabla, kullec ad inṭeyyer ar lknis. Lawda ttebdir ay diri-t, lawda ay aytma. Lisraf ay lawda diri-t. Umbeɛd les commerçants-ayi lawda i yellan sseɣlayen sselɛa. Nekni i sen-ifkan l'occasion bac ad ixdem zzin-nneɣ d acu i yebɣa. Nekni i s-ttafken l'occasion. Tkecmeḍ ar ssuq ad tawiḍ, awi-d lqid ara teččeḍ. Tɛeddaḍ ad tesweḍ, sew lqid ara teččeḍ. Mačči ad teččeḍ azuḥ ssa, azuḥ ssa, ma kullec ad inṭeyyer ar lknis. Rebbi yenna-d ečč. Ṛebbi yenna-yak-d ssu, وكلوا واشربوا ولا تسرفوا. Yenna-yak kečč tessuḍ, walakin ur ttserrif ara, ur ttbeddir ara. إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين وكان الشيطان لربه كفورا. Leɛwayed-agi ay aytma diri-tent. Iwacu? Twalam ay aytma amek i s-qqaren, النهم، الجشع. Ittẓummu Remḍan kan. Irennu mi ara ittẓummu letnayen d lexmis. Li'annu lukan ma tettẓummuḍ ussan, tettẓummuḍ ussan yiṭen, Muḥerrem, ad nini Raǧeb, Dhu Lqiɛda, d acu tettetteḍ? D acu, est-ce que tessewwayeḍ akken i tessewwayeḍ gar imugar Remḍan? Ad k-d-yini muḥal. Remḍan iman-is. D acu yellan d lferq? Wayi d ṣṣiyam, wayi d ṣṣiyam. D ṣṣeḥ, d-ini lɛebd akka, mi ara iẓum, ad d-icehwa lḥaǧa akka, maɛlic, Ṛebbi isemmeḥ-ak. Ṛebbi ur k-d-yenni ara ḥṛem iman-ik. Ayen tcehwaḍ tečč-it. Ṛebbi yenna-yak ur ttbeddir ara kan. Ur ttbeddir ara, d ayen i k-d-yenna. Ečč ayen i k-d-iḥellel Ṛebbi, ayen i teččit, ayen i tcehwaḍ, ečč-it. Walakin yenna-yak ur ttbeddir ara, ur ṭeggir ara, ur ttwezziɛ ara. Ccehr Remḍan ay aytma, win i s-issnen, wellah ar ccehr l'économie. Wellah ar d ccehr l'économie biḥeqq, شهر الاقتصاد بحق. Tettetteḍ abrid deg wass. Telliḍ ad tekkreḍ ṣṣbeḥ, lefṭur, mɛa baɛḍ, surtout nekkni leɛwayed-nneɣ s Izzayriyen. Wellah ma nesɛa lqawanin n lmakla. Mačči qqar matalan ad isew lqahwa ṣṣbeḥ, ad iɛaṣa midayen d lefṭur, mɛa lefṭur, ur nesɛi ara kul ssaɛa d lmakla. Yettwakkes-ak lefṭur, iqqim-ak-d imensi. Tesɛiḍ akka l'économie, azal ara teččeḍ kan. Ini-k Ṛebbi ur ttbeddir ara. Ad tafeḍ iman-ik amek ara tsedduḍ ccehr-inek, tumma ay aytma, شهر رمضان. Llan kra waytmaten-nneɣ, للأسف الشديد, ad d-yas ɣer ṣṣalat ttarawiḥ ad yečč bya. Ad yečč am idayen ur izmir ara ad iḥerrek. Am ur izmir ara ad ibedd. Mi ara d-iffeɣ deg uxxam-is ad irnu ad iruḥ ɣer lqahwa, wa ad irnu ad ittqahwa bya. Ma ad-yas ad iẓẓal ttarawiḥ, ad ittlumu limam. Limam-nni yellan meskin, bac ad tɛawed leḥsab, yellan meskin ad yečč taɣenǧawt n ccerba kan ad irẓ Remḍan-is kan. Ad yečč taɣenǧawt n ccerba kan akka ad irẓ Remḍan-is kan. Iwacu? Bac ad yili xfif. Ma yella yella ẓẓayet ur izmir ara ad iqra. Ṛeḥmet aytmaten-nwen. ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. Ma yella ur nettwarḥamet ara aytma, ur nreḥmet ara wayra-nneɣ, amek ara ɣ-irḥem Ṛebbi? Akken tebɣiḍ ad k-irḥem Ṛebbi, ulac irḥem. Akken tebɣiḍ ad k-iɛfu Ṛebbi, ulac iɛfu. Akken tebɣiḍ ad d-ildi Ṛebbi fell-ak tiwwura n lxir, ulac ildi tiwwura i lɣaci. Ldi tiwwura, ur menneɛ ara, ur ttbelliɛ ara. Idan aytma, itteddu-yaɣ-d ccehr Remḍan deg lxir d lehna. Ad t-iǧɛel Ṛebbi شهر مبارك. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يبلغنا رمضان. اللهم بلغنا رمضان. اللهم بلغنا رمضان ونحن في صحة وعافية وأمن وإيمان. اللهم أعنا على صيامه. اللهم أعنا على قيامه يا رب العالمين. أقول ما تسمعون، وأستغفر الله لي ولكم، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.